Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, guys, kali ini aku kangen sama kota Palembang. Tepatnya itu di Tangga Buntung. Kita bakal jalan-jalan ke Tangga Buntung, ya. Siapa yang tahu kota ini, komen. Siapa tahu daerah ini, komen. Terus siapa rumahnyo di syuting, komen. Kita bakal jalan-jalan dari syuting lah pula. Ya, karena kita jalan-jalan, cuma jalan-jalan, oke? Bye.